lihat video kali ini kita bakalan mukbang cimin, anjay cimin gitu. Itu ada parinya tuh lumayan pedes sih. Mari kita coba aja. Ini part keduanya ya. Lumayan pedas juga ya. Juga rapes banget ya kan. Orang lain jam segini siap-siap mau naik ride, cuman gua ya bodo amat lah, yang penting konten dulu kan beres. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Aduh gua pergi mainnya tuh biasanya mau maghrib lah. Enak banget guys. Gini lagi anjay gitu kan. Sorry banget kalau misalnya ada suara-suara lewat atau apa ya, gue tahu sendiri kan sama gue kayak gimana. Susah guys, kita gini aja ya makannya. Udah habis ya guys. Main flash juga. Kalau misalnya kalian suka sama video ini bisa di like. Kalau misalnya ada requestan bisa di komen. Dan tambah pendukung kalian bisa subscribe.
Mungkin videonya sampai segini aja dulu. Sampai ketemu di video selanjutnya.